мен башладым бу бағырнен оғырашыма бір бекім да бір 10 елі берісі, бір бекім 50 яшына оғанда болен башланды. Мамен осым бұл сварщикі зенатым, болен профессиональный сварщик. Мен болен бағырнен оғырашат жақ, болен немі ваша дүйгіларым ең еді. Истек қаннан нетті. Мен бек әвес ендім, не әвде япма озы қолымнен жезбе. Сонына барған жыз, мен оны япқан жыз, бая вақыт кешті. Бекім 2 елім бір ши. Бағырын алып бір-бірін майыштырып, нетме бір-біріне. А вот бір-біріне тұттырма, вот мен проблемам ұйды. Базардан еру, болен ненен тұттырайым бұшиын, болен шинен ұйнен. Сон ма қолыма түшті бір припой, болен неге мен барғанда алғанда, бір адам ма анатты бұл абы припойына бақып қой, деді. Мен кедім неге елге да. Дан сойын майып, мені алып, оңнен башладым, нетме тұттырма бұл жезбелерім, деталілерім. Көрдім, ол тұттырылды. Мен жүр профессионалі сварк, мен уже дүйдім бұл неме металын. Не, все, бұл нен о, япылажақ, тұттыражақ. И оңнан башланды. Еллары бір байрам бар еді Бақсарайға. Қардашымда маға кеп, Рифатанда топлашу олажақ, болен-болен теклип етілі. Мен деймге, мен бармажам. Соны дейбер, мен баражам. О, вардан да, сон дей, епсі сорай ұстан. Кім кемесе, кім бұлсын. Мамутаға ма сабасын телефон ачай, Рифат. Сен білесің мен, йо, мен мамут чұрлы, мен дейм, йо, білмейм. Мен ресімжі де, и мен сен көрместейм де. Сон күтейім сабақын өде кегенде, ал бір-екі шейін мен бақмастейм сен шейін. Ума де, Рифат, критика сен наз бақайсың де. Мен дейм, критика ой яқшы еші, ол критика олса де, адам осей сон дейм. Өде тағда бақ де, бұ жезбе япқаның сен талан де, яқшы япайсың де. Ну, бұ Чеш түрліш ерімді япыштырдың дей. А мен дам бұл несі фарфлары ең бұл татар жезбесін, болен жезбе, еп сулар гүлбер, сүсіне болен гүлдер оса оқ дей, бұл дан яқшы. Сон мамытаға верді ма ескі татар жезбесін. Верді? Рифат, вот бұна бақып, я бұна ошаған жезбе. 4-5 күн кеші мамытаға жезбе азыр бұл, не пайқы? Кемаға. Мен варим мұна. Вот машала Рифат, болен яп. Башладым япма жезбелер чеш түрлі чеш түрлі ем балабаны ма бар бір бұчық литралық жезбе айын ефачы болен бір локтайын ефачық бұны ады достым мұна төпесіне сауд бұл сауд символизирует ем бұл неме тюльпан бұл ахай символы ішіне гүл бұл апай символы су Бұл мен как ел не тейм да, ел дайын бір омыраға дашыне яшаған несі. И мұнда мұна ене яптым мұна бештіне балауына. Алла қысмет етсін, балалы шағалы олсындар. Мұна бұл сауытын ады сан. Нас қамыр ашып шырсен, оңа яқшы бұл. Янтықларын қойсан, болен чанаққа қойсан, У елені болен четлері болен хатыжа олай. Біз ашағанда бұшын дүйайық. А нече санче бұшы олмай. Удан болен, как не, дан емшаты бұл көшелерін деген дайын. А гугум әр бір татар еміне барында. Барып неме су кетірме, сон су сақлама, евде де су олма бошла. Балабан гугумлер, юфа гугумлер. Бұнда енде баба болен әрекет япарыды. Енде қызы оғанда, бір 9-10 яшына оғанда, 12 яшына оғанда, баба енде тапып чаресін, сымарлар еді ұстаға, и қыз бала енде гугумнен барыды евге. Мен
Мен болен и ташнен да оғрашма пек севейм. Денгізге барсам, болен денгіз бойы юрып, ташлар жияйм. Сон улардан болен нелер япайм. Мен яптым, бұл шума койын яптым. Бұл да неме қартанам, қарбабам азбары. Бұл чешме оған ері. Узақтан бұл неме демиржи койын қаялары бұл. Мына бұл бір парша ташлар мен мүлкін болен нелер япма. Эр бүшін, япачақ осан, бірінші авестілік. Авестіктен сон севге үшін, севеген бұ демір, ұ, болен не, дүйгі олачақ ечіне, а сондан сабырын олачақ. Апай, арада сұрада, ай, сабақ тұрған сон қабей шықты, бүгін да юқламағыма вермедің дейі. Мен олен, мен яттым, бір-екі саат мұна юқладым, мен тұрым саат 12-дем, 2-дем, 3-дем тұрдым, мен білейін, мен де юқлама жау. Илі де бірші баштасам япма. И отырып, неме, япайым, сабақ қач, енді белім қатай. Болен дүйгілер оса, шубесіз, сіз ұста.